واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم لم يحترم قد طه مطلقا وما تثاءب أصلا في مدى الزمن يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم إنه الدواب فلم تهرب وما ذبابة أبدا في جسمه الحسن يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم لخلفه كأمام رؤية ثبتت ولا يرى أثر بول منه في علن يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وقلبه لم ينم والعين قد نعست ولا يرى ظله في الشمس ذو فطن يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم هاتفاه قد علتا قوما إذا جلسوا عند الولادة سفيادا بمختتني يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم هذه الخصائص فاحفظها تكن آمنا من شر نار وسراق ومن محن يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الفاتحة لحضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والصحابة أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومسادفنا ومعلمين في الدين ولجميع
جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات سنر شيخنا مربي أرواحنا اهدنا يا الدين بن جهجم الخير ولر شيخنا مربي أرواحنا الحبيب علي بن الحبيب عبد الرحمن السقاف ولر الشيخ جلال الدين عبد الرحمن السيوطي وأصولهم وفروعهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم بالجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وبركاتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة على هذه النية وعلى كل نية صالحة جالبة لكل خير نافعة لكل شر على هذه النية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ الإمام المؤلف رحمه الله وأدام النفع به وببركة علومه وبكم في الدارين آمين. قال رضي الله تعالى عنه. Hari para jamaah sekalian, kita sambung pengajian kita masih bicarakan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dikutip dari kitab Al-Khasa'is Al-Kubra yang dikarang oleh Al-Imam Abdul Fadl Jalaluddin Abdurrahman bin Abu Bakar As-Suyuti radhiyallahu taala anhu. Maka pengarang rahimahullah Al-Imam As-Suyuti rahimahullah dia mengatakan Bismillahirrahmanirrahim. Babu ma waqa'a indal mab'ati minal mu'jizati wal khususiyati. Ini bab membicarakan tentang mukjizat-mukjizat dan khususiyat, keistimewaan-keistimewaan yang Allah berikan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pengarang rahimahullah beliau menukil hadis yang pertama, akhraj asy-syaikhani an Aisyah. Riwayatkan hadis Al-Imam Al-Bukhari, Al-Imam Muslim. Kalau ada kalimat as-syaikhan
dalam kitab-kitab hadis, maka adalah maksudnya Al-Imam Al-Bukhari, Al-Imam Muslim radhiyallahu taala anhuma. Lain pada masalah ilmu fiqih. Pada madhab kita, dalam madhab Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu taala anhu, apabila disebutkan kalimat as-Saykhan, maksudnya adalah Al-Imam An-Nawawi Ad-Dimashqi dan Al-Imam Ar-Rafi'i radhiyallahu taala anhuma. Nah, di sini dibedakan pada masalah hadis, apabila ada kalimat akhraj asy-Syaykhan, maka adalah maksudnya ini hadis yang muttafaq alaih, hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Al-Imam Muslim radhiyallahu taala anhuma. An Aisyah, ini hadis dari akhir sanad. As-Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha, istrinya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yang langsung beliau menikahkan As-Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha atas dasar perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi bukan hawa nafsu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menikahkan As-Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha, dasarnya adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Mana buktinya? Dalam kitab disebutkan bahwasanya Malaikat Jibril alaihissalam dalam kitab Syiar A'lamin Nubala yang dikarang oleh Al-Habib Ad-Dhahabi rahimahullah, beliau menyebutkan di sana bahwasanya Malaikat Jibril alaihissalam datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan pesan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Apa bunyi wahyunya? Perintah dari Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menikahi As-Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha. Jadi sekali lagi, Rasulullah menikahi As-Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha yang umurnya masih sangat muda, bukan atas dasar hawa nafsu beliau, tapi semua atas dasar perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Beliau dipanggil ya Humairah. As-Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha dipanggil dengan kalimat ya Humairah, dan As-Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha, beliau merupakan wanita as-sahabiyah, sahabat Nabi, istri Nabi yang paling banyak meriwayatkan hadis dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila kita lihat, kita dengar an Aisyah, ini berarti merupakan As-Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, istrinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selayaknya kita selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waktu menyebutkan nama sahabat-sahabat Nabi, apalagi istrinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak hanya menggunakan namanya saja. Maaf, jangan disebut dengan kalimat Aisyah saja. Jangan disebut dengan kalimat Abu Bakar saja. Jangan disebut dengan kalimat Umar saja. Imbuhkan dengan kalimat As-Sayyidah Aisyah, atau diimbuhkan dengan kalimat Sayyiduna Abu Bakar, sebagaimana Al-Muballigh, bukan Bilal, tapi Al-Muballigh. Kita sudah sering menyebutnya Bilal. Kalau tarawih itu ada Al-Muballigh, orang yang menyampaikan setiap kalimat-kalimat dari imam. Khalifatul Rasulillah Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq. Disebutkan kalimat Sayyiduna, ini merupakan adab kepada sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama dengan As-Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, kita tidak layak, tidak patut menyebutkan hanya Aisyah saja. Sebutkan sebelumnya dengan kalimat As-Sayyidah Aisyah, kemudian disunnahkan untuk bertaraddi, yaitu menyebutkan kalimat radhiyallahu taala anha. Maka pengarang rahimahullah, Al-Imam As-Suyuti rahimahullah, beliau mengutip hadis dari As-Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha qalat, ia berkata, awwalu ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minal wahyi ar-ru'ya salihatu fin naumi. Pertama kali wahyu yang turun
kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah berupa mimpi yang dialami oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kapan mimpi ini terjadi? Maka pengarang rahimahullah beliau mengatakan, fakana la yara ru'yan illa ja'at mithla falaki subhi. Tidaklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu bermimpi pasti terjadinya di waktu subuh. Waktu subuh, menjelang subuh, beliau pasti bermimpi. Ini merupakan ar-ru'ya salihah, merupakan mimpi yang adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi mimpi para nabi bukan hanya kembang tidur atau bunga tidur saja, tetapi mimpi para nabi, para rasul merupakan murni wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian para jamaah sekalian, setelah sering kali Nabi Muhammad SAW menerima wahyu Allah Subhanahu wa taala di waktu subuh, thumma hubbiba ilaihi al-khala'u fakana ya'ti hira'a fayatahannatu fihi wa huwa ta'abbudu al-layaliya dhawatil 'adadi wa yatazawwadu lidzalika. Kemudian setelah beliau bermimpi yang merupakan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, beliau senang menyendiri untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada yang disebut dengan khalwat. Khalwat ada yang dianjurkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khalwat adalah beribadah, memperbanyak membaca Al-Qur'an, memperbanyak membaca zikir, istighfar, tasbih, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini dipuji dalam hukum agama. Tetapi juga khalwat ada yang dilarang, yaitu laki-laki dan perempuan hanya berdua saja di sebuah ruangan, maka disebut dengan khalwat. Dalam hukum fikih disebutkan hukumnya adalah haram. Nah, ini setelah Nabi Muhammad SAW beliau sering menerima wahyu Allah Subhanahu wa taala melalui mimpi-mimpi beliau di waktu subuh, maka beliau langsung senang untuk berkhalwat, untuk menyendiri beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Di mana? Fakana ya'ti hira'a, beliau mendatangi gua Hira. Untuk apa beliau di sana? Bukan untuk semedi, tapi untuk apa? Fayatahannatu fihi wa huwa ta'abbudul layaliya dan tawatil adadi wa yatazawwadu lidzalika. Beliau beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala bermalam-malam, bahkan lebih dari 1, 2, 3 malam untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Thumma yarji'u ila Khadijah fatuzawwidahu limithliha hatta faja'ahu al-haqq wa huwa fi ghari Hira'in. Kemudian beliau kembali kepada As-Sayyidah Khadijah radhiyallahu taala anhu. Maka Sayyidah Khadijah radhiyallahu anhu membekali beliau. Jadi setiap kali beliau kelar ibadah di Gua Hira, beliau pulang dibekali lagi makanan, kemudian beliau kembali lagi ke Gua Hira untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampai bagaimana? Sampai datang kebenaran dari Allah Subhanahu wa taala. Satu hari fa'ata'ahul malaku. Satu hari datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam malaikat Jibril. Maka beliau menyampaikan satu kalimat, iqra, bacalah engkau wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqultu ma ana biqari. Waktu pertama kali menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa taala dengan kalimat iqra, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan ma ana biqari, saya tidak bisa membaca. Kemudian fa akhadani faghattani hatta balagha minnil juhdu. Kemudian malaikat Jibril memegang aku, kemudian beliau menyikap aku sampai aku terasa sangat lelah, disikap, dipeluk oleh malaikat Jibril alaihissalam dengan kalimat iqra, iqra. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ana biqari. Thumma arsalani faqala iqra. Untuk yang kedua kalinya pun sama, malaikat Jibril mengatakan langsung kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iqra, wahai Nabi Muhammad, bacalah, iqra. Faqultu, maka Nabi mengatakan ma ana biqari, saya tidak bisa membaca.
فأخذني فغطني الثانية حتى بلغ مني الجهد. Disikap lagi oleh malaikat Jibril untuk yang kedua kalinya sampai letih lelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma arsalani faqala, kemudian beliau lepaskan lagi aku. Jadi habis disikap oleh malaikat Jibril, dilepaskan lagi. Kemudian disikap oleh malaikat Jibril alaihissalam akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sambil lagi mengatakan dengan kalimat Iqra, wahai Nabi Muhammad, bacalah engkau. Fakultu, maka Nabi Muhammad mengatakan ma ana biqari, saya tidak bisa membaca. Inilah yang menyebutkan para ulama bahwa benar Nabi Muhammad SAW adalah seorang Nabi al-Ummi. Makanya beliau senang apabila ada umatnya yang berselawat kepada beliau dengan kalimat Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin Nabiyil Ummi wa ala alihi. Kenapa demikian? Karena al-Ummi adalah la yuhsinu qira'atan wa la kitabatan, seorang rasul, seorang nabi yang tidak pernah bisa baca dan tidak pernah bisa tulis. Subhanallah. Makanya beliau senang manakala ada seorang umatnya muslimah menyebutkan dengan kalimat Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin Nabiyil Ummi wa ala alihi. Kenapa demikian? Karena benarlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang nabi yang al-ummi alladzi la yuhsinu qira'atan wa la kitabatan, seorang nabi yang tidak bisa baca dan tidak bisa tulis. Kenapa demikian? Ini untuk membenarkan bahwa benar semua yang keluar dari lisannya Nabi Muhammad SAW bukan atas dasar karangan Nabi Muhammad SAW. Kalau seandainya Nabi Muhammad seorang yang cerdas, yang berpendidikan, yang berilmu banyak, maka orang-orang Arab pasti mengatakan jelas saja karangan Muhammad SAW. Kenapa demikian? Karena dia cerdas, karena dia pintar. Tetapi para jamaah sekalian, dikarenakan baginda Rasulullah SAW seorang nabi yang tidak bisa baca, tidak bisa tulis, waktu turun firman Allah Subhanahu wa taala dan dibacakan semuanya di hadapan kufar musyrikin, maka semua orang-orang kafir, orang-orang musyrikin yang mereka menguasai sastra Arab mengatakan ini bukan karangan Nabi Muhammad SAW, tetapi ini murni adalah naba'un awim, merupakan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi para jamaah sekalian, Nabi Muhammad sampai 3 kali dilepaskan, disikap lagi. Iqra ma ana biqari, Iqra ma ana biqari, Iqra ma ana biqari, sampai yang ketiga kali. Thumma arsalani, kemudian malaikat Jibril melepaskan lagi Nabi Muhammad SAW, melanjutkan ayat tersebut, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Setelah itu faraja'a biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarjufu fuaduhu hatta dakhala ala Khadijah. Maka Nabi Muhammad SAW beliau pulang ke rumahnya sambil menggigil badannya, gemetar badannya, bertemu dengan istri tercinta beliau As-Sayyidah Khadijah radhiyallahu taala anha. Faqala, kemudian beliau mengatakan zammiluni, zammiluni, selimuti aku, selimuti aku. Kenapa demikian? Baru pertama kali berjumpa dengan malaikat Jibril alaihissalam, menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, kalimat tadi, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Fazammaluhu hatta dhahaba anhu ar-raw. Kemudian As-Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha menyelimuti Nabi Muhammad SAW sampai hilang ketakutan Nabi Muhammad SAW. Faqala li Khadijah, maka Rasulullah SAW berkata kepada As-Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, wa akhbaraha al-khabara, langsung menginformasikan, mengabarkan hal yang terjadi tadi di Gua Hira yang dialami oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata beliau,
laqad khasitu ala nafsi, aku sangat takut wahai Sayyidah Khadijah. Faqalat, maka Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha dia mengatakan, kalla, tidak, jangan takut engkau wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi, demi Allah, la yukhdikallahu abadan, Allah tidak akan selama-lamanya menghinakan engkau wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian para jamaah sekalian, singkat cerita, thumma talaqat bihi Khadijatu hatta atat bihi Waraqah bin Nawfal bin Asad bin Abdul Uzza. Kemudian Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi ke rumah salah seorang yang merupakan orang Nasrani yang menguasai kitab Injil, dan orang yang pertama kali yaktubul kitab al-Arabiyyah wa yaktubu minal Injili bil Arabiyyati ma sya'allahu an yaktubah. Orang yang pertama kali menulis kitab dalam bahasa Arab adalah Waraqah bin Nawfal bin Asad bin Abdul Uzza. Beliau orang yang sangat cerdas, dan beliau adalah seorang yang pertama kali menulis kitab Injil menggunakan bahasa Arab. Jadi Injil yang sekarang menggunakan bahasa Arab adalah berkat daripada Waraqah bin Nawfal bin Asad bin Abdul Uzza. Beliau orang yang pertama kali menulis kitab dalam bahasa Arab, dan beliau pun sama pertama kali orang yang menulis kitab Injil menggunakan bahasa Arab. Dan beliau mengetahui semua isi dari kitab Injil, bahkan kitab-kitab samawi. Mana buktinya? Maka pengarang rahimahullah beliau menyebutkan, faqalat lahu Khadijatu, maka Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha berkata kepada Waraqah bin Nawfal bin Asad bin Abdul Uzza, ya ibna ammi, wahai sepupu aku, isma' min ibni akhika, tolong dengar sesuatu yang akan disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala Waraqah, maka Waraqah bin Nawfal mengatakan, silahkan, ma tara, sampaikan kepada aku wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ra'ahu. Nabi langsung mengatakan dan menginformasikan kepada Waraqah bin Nawfal kejadian yang beliau telah alami. Beliau melihat malaikat Jibril dengan bentuk aslinya, sambil merintahkan membaca Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Bagaimana komentar Waraqah bin Nawfal bin Asad bin Abdul Uzza? Faqala lahu Waraqatu, maka berkata Waraqah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadzan namusul ladzi unzila ala Musa, itulah malaikat Jibril yang sudah pernah turun kepada Nabi Musa alaihissalam. Tahu, ini namus. Dalam kitab Taurat malaikat Jibril disebutkan namanya an-namusul akbar. Sementara dalam Al-Quran disebutkan adalah ar-ruh, tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'idzni rabbihim min kulli amr. Ar-ruh adalah malaikat Jibril alaihissalam. Maka Waraqah bin Nawfal dia mengatakan, hadan namusul ladzi unzila ala Musa. Ini namus, ini merupakan malaikat Jibril yang pernah Allah turunkan kepada Nabi Musa alaihissalam. Apa kata beliau? Ya laitani fiha jada'an, mudah-mudahan aku sekarang masih muda. Beliau sudah tua, beliau sudah sepuh. Dan kata beliau, ya laitani fiha jaz'an, coba aku sekarang masih muda. Laitani akunu hayyan id yukhrijuka qaumuka, coba aku Allah berikan panjang umur pada waktu kaummu akan mengusir engkau dari kota Mekah Mukarramah. Sudahkah tercatat dalam kitab Injil Taurat bahwa akan diutus seorang nabi oleh Allah Subhanahu wa taala dari bangsa Arab dan nanti akan diusir oleh kaumnya. Subhanallah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi langsung mengatakan kepada Waraqah bin Nawfal, awa mukhrijihum, apakah kaumku akan mengusir aku dari kota Makkah Mukarramah? Qala na'am, maka Waraqah bin Nawfal mengatakan, na'am, iya.
lam ya'ti rajulun qattu bimithli ma ji'ta bih illa udiya. Tidaklah seorang rasul, seorang nabi yang Allah berikan wahyu kepadanya melainkan pertama udiya, akan dimusuhi oleh kaumnya. Kata beliau, wa in yudrikni yaumuka, kalau aku masih panjang umur, kata Waraqah bin Naufal, ansurka nasran mu'azzaran, aku pasti akan menolong kau secara maksimal. Subhanallah, sudah niat dia, kalau aku Allah berikan panjang umur, aku bantu engkau, aku tolong engkau wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thumma lam yamshab Waraqatu an tuwfi. Setelah itu Waraqah bin Naufal meninggal dunia. Ini merupakan khususiyah yang Allah berikan hanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Para jamaah sekalian, salah seorang ulama dalam madhab kita, dalam madhab al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu taala anhu, siapa nama beliau? Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haytami radhiyallahu taala anhu, yang beliau merupakan guru daripada Al-Imam Zakaria Al-Ansari radhiyallahu taala anhu, dan beliau merupakan murid daripada Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani radhiyallahu taala anhu. Al-Imam Ibnu Hajar beliau mengatakan, dzakara ba'dhum anna hadzal ghatta alladhi waqa'a lin-nabi sallallahu alaihi wasallam fi ibtida'il wahyi min khasa'isihi. Sebagian ulama menyebutkan menyikapnya, memeluknya malaikat Jibril akan Nabi Muhammad SAW pada permulaan wahyu yang Allah sampaikan kepada beliau, ini merupakan khususiyah yang Allah berikan, keistimewaan hanya untuk Nabi Muhammad SAW. Malaikat Jibril memeluk Nabi Muhammad, menyikap Nabi Muhammad sampai 3 kali. Kata ulama sebagian mengatakan ini merupakan khususiyah, keistimewaan yang Allah hanya berikan untuk Nabi Muhammad SAW. Kenapa demikian? إذ لم ينقل عن أحد الأنبياء أنه جرى له عند ابتداء الوحي مثل ذلك. Hanya terjadi hal itu kepada Nabi Muhammad SAW. Malaikat Jibril sambil memeluknya, menyikapnya 3 kali. Wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض. اللهم كما بلغتنا رجب وشعبان فبلغنا رمضان. اللهم كما بلغتنا رجب وشعبان فبلغنا رمضان. اللهم كما بلغتنا رجب وشعبان فبلغنا رمضان. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اغفر لي
ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Baca bersama-sama subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu